Un argen fra sin, staba ta binha un argen di Kabu Verdi i un argen ki si kala nunka ningen pensaba ma el podia binha Merka un dia. I kel argen rasponde sin, fra, I Merka era un bes, Kabu Verdi sa ta fika vaziu i tudu argen gosi di ben Merka. I el fla-l ku un ton di so bo pode ben Merka, so bo pode ben konkista bu sonhu, so bo pode realiza bu sonhu. I kel-la toka-m profundamenti ma aves ser umanu ka sa ten limiti na manera ki es ta ofende otus algen di forma indiretu i kel-la mexe ku mi, pur isu N kria traze-bel na perfil. Pamodi ki pesoas ka ta kre pa otus pesoas ben merka si bo sta li? Pamodi ka ta kre pa un pesoa ki ki meste ki ta leba un vida mariadu la na Kabu Verdi ben merka? I otu pesoa fla un kuza interesanti, N pergunta otu pesoa kel-li, el fla bu sabe pamodi? Pamodi es ka ten kenha di ba Kau Verdi o ki es ba pa es ba bazofa. Es ka ta txa ningen la mas. I kel é txeu tristi, é txeu lamentável. Nton, ko ten kel tipu di mentalidadi la. Ko txama só bo bu pode ben Merka, só bo pode realiza bu sonhu, só bo pode prospera. Ma tudu algen na fasi da tera ten direitu di djobe se pau. I se kre ben Merka ben djobe se pau, dixal ben Merka ben djobe se pau. Ta ben? Fika dika, beijinhos, até o próximo vídeo.